وكذلك تولين كذلك تولين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الزول في اللون مرحبا سيسون ريغيمي تدنين تساقي أندرد المسلي أفا أفول تلني أمذية يعني الإعلام وحرية التعبير نغ لي ميديا لا ليبرتي ديكسبريسيون دي تمورت الجزائر دنوي كرا يمسنو نساقي قلان يعني دي تمسلتاقي أضفك نرين سنيا هل طارين غمسن دي تمورت الجزائر سعانتي للي باش دارون شو سني هو انا سعانتي للي باش مسلين شو سني هو يعني القانون اين يعني ان ثقباني تنسن ارنوياس لا سيتياسيون اخرى نسن تعيشي كرا المرحله دي تمورت الجزائر ان دلت تتصل لي كريز ماسي الجهه يعني تسرسيت ناسي الجهه تذمسا ناسي الجهه ومتي يا الطارا المعلومات نال الاخبار يتسدى تصل الجهه نغمسن ناتسوقي ذن ناتسوحرسن ناكن لان كان ضغوطات كي سنة ساقي وقد نوي كذنا أغد في كنوك يعني الجواب في تمسالينا قارد نسقسي نفذو سوم زوار ناك مثلا حسن نتع مارا. السلام عليكم زول في لك سي حسن. زول اسلام مع جدي اسلام زول الاول. الله يبارك فيك. يعني نفاد نسقسي ساقي في افوم ديان تمورث لي ميديا دي تمورث الجزائر مثلا حسن نتعيشي كرا اللي حالة دي تمورث اندرا طاس لي زيكسبيرد هضرنا في لاكريز كي نتدامسا لاكريز يعني ايكونوميك لاكريز بوليتيك ام كان غماس دي تمورث الجزائر يعني قداش يعني في الحالة كي قلنا دي تمورث لنا يا هل طارا زعما دقس الاخبار دي لحقنا روك دودو جزائري داغم كا اغد في الصرت مثلا تاكيك مثلا حسن. ولكن قرن فهمت في النيتك بقواليش de la situation de crise, qu'elle soit politique, économique, sociale, quelle que soit la nature de la crise, il me semble que dans l'absolu, on est libre d'écrire ce que vous voulez, même le journaliste qui n'est pas forcément un économiste, qui n'est pas forcément un spécialiste du domaine, il peut faire parler un spécialiste de l'économie, par exemple, fait la chute du prix du pétrole, l'impact sur l'économie nationale, sur l'investissement, sur la trésorerie de la République, sur les dépenses publiques. Sur ça, je peux faire parler à un expert en économie, un spécialiste, et à l'époque, une interview avec des questions claires et nettes et précises avec le cas. Il y a la chute du prix du pétrole depuis telle date, depuis tel mois, le prix du pétrole qu'on est à chuter, qu'on est dégringolade. Quel sera l'impact de cette situation sur la situation sur l'économie nationale. Il te répond son ascenseur sur rien du tout. C'est-à-dire, avec un interview à bâton rompu et à cœur ouvert. Donc, le journaliste sur ce plan, il est quand même bien préparé avec la parole, l'essentiel du sujet. Après, la liberté, il n'y a pas une liberté absolue. C'est-à-dire, c'est la nature elle-même de la profession. Il décide là. Je voudrais dire, يتقدم البلاك اسمي في الامريكان زعما اسمو في العراق ب 2000 طالما يبدا لي جورناليست كي اون اوزي دينونسي لاغراسيون لي امريكان اللي جيتي مالمني ميم اوز ايتازوني ميم اون فرونس نهار دي لونغ لا غراند بريتان كون كي ساجي دا دو بريزيرفي لانترناسيونال نو لي انتيري دو تون بي تو سكي سون سو ابري سا رونترون بعد ابري اماكن القرض هذه دي البوليتيك تفضيون الى دي لوبوزيسيون يعني طرف ما لاش مع الغوفرنمون ما نطف يبدا بريزني ديالي سكريتي كي ميس لي راه كاين يا لا ريزون دي تاع دونك كلشي لي شوي في سلاجير اكل قارن يا با لي دارتي ابسولو ان دا نان بارفو خامل المنظر ديال الكلام راه كذا هاكا هادي كير شوا الكريع ديالي فطر في الوقت فرض لم تقام جالا ولي تقدر لا تما تنزل بغير بابك ما تما شي صافي الظل ما دير الحاجه غا في لا انا فطرو غا تخدم شوال جريع الجالينيا في الضوء انظر بالحال جوسي مي دون لابسولو اوني ليبر ديكير يعني سور دي سور دي سوجي سكو فولي فوالا.
قمتنا حسن تنظن ان لي بردكرير يعني ان غمس تمورث الجزائر مرارون ذرون يعني في الفايده تمورث الجزائر يعني ما ماخذ من دي زاناليزا في الفوضى اي غير يعني ذي الجهه نغن كوني ذي تمورث الجزائر ولاش لوفيرتور يعني نغاد اللي نتبورا ان غمسنا لي زانستيتيسيون داون الخبار سي داخل يعني انسدي تسوي الخبار سميت انغمس تمورث ما تفقد يعني كرا باول ذي برا لان كران التمثالين اثاث نسنا دي فروت نسنا داخل تمورث اسكو يعني ثلين اوفرتون سي الجهان جوستومون سي سا سي سا البروبليم كو لو جورناليست دي اوجوردي سي لاكسي ان انفورماسيون سي ان فيريتاب سي ان فيريتابل بروبليم سي ان بروبليم سيريو كي سو بوز او نيفو بور لو جورناليست مولا شغل لي فحسن مولا شغل لي فحسن كفا باش هادي يفهموا قدود الجزائري يعني ما زمر تفهموا تمثال تاكي لاكسي لانفورماسيون ام كي راه اداوي الخبار ان غمس تمور في الجزائر. اي لاكسي لانفورماسيون لاكسي لانفورماسيون ديال تيب بورا زوينا يعني الخبار يصحان رشيد بلان رشيد بران ما فشلان فشلان دايور يتمور في الجزائر يتمور في الجزائر ما هواش On est limité quelque part au journalisme de l'information, c'est-à-dire on rapporte l'information, le gilet d'inette de quel dîner de quelle conférence d'inette de quel colloque mais jamais le journalisme d'investigation, parce qu'il se mourra mieux avant, il se mourra mieux en France, en Amérique, on est au stade du journalisme d'investigation. Le journaliste il devient le détective, le policier, avec son statut, sa carte, il a l'accès, il sollicite, il a l'information, donc il devient fait dans le journalisme d'investigation. C'est-à-dire qu'il y aura des sous-stylus, il y aura des policiers, mais sous-stylus, donc il y a une investigation. Mais on est encore dans le journalisme, soit de l'information, il a un le commentaire, c'est le journalisme du commentaire de Carillon, à Difkaraïs, donc le journalisme normal. Il y a un qui est à mourir, à Difkaraïs. Chagin, Et la réponse est là que c'est une information. C'est un journaliste, justement, chaque fois que le team est lié à l'Echkona, il y a toujours cette question de l'accès à l'information qui est posée avec acuité. C'est-à-dire, il est toujours posé, c'est-à-dire l'accès à l'information. C'est un ministre, c'est un qui est machiné. Les statistiques, pratiquement, on reprend, les journalistes reprennent les statistiques de l'ONS. L'ONS, qui est le nombre de véhicules importés, l'ONS, d'après les informations, dans les statistiques fournies par les douanes algériennes, le nombre de véhicules importés cette année au Kdomnez. Donc, tout ce qui est statistique, on va d'après. Il a des fois la source elle-même il est tarée. La source n'est l'accès à la source n'est difficile. L'information score. Une institution où c'est important, où c'est sensible, c'est pas moi, ça sert à l'archive, où ça sert à la cellule d'information, où ça sert à une cellule de communication. Elle va des communiquer, elle va dire que l'un d'elle est difficile. Elle-même fait quoi? Pareil, c'est une chose pareille. نزمر نفك قبضنا سي حسن يعني يقول مثلا اكزومبل ديال تمورث الجزائر ما نصبض يعني لو تيران وكدودو الجزائري تسقسي يعني افوس الوينس لو بريزيدون قال كان اس دي وار بيشفا يعني يبغى هذه تبع لي حاله ينس يحلها شو الاسطاد قال الحق خاطر ديت مورا وفراني يعني ولا تصل الحاله ثاندا تصوت اس الوين تمورث يعني ما يكش مر سبيطار ما يطفي ذكرى الهلاك الشعب يعني
هذه خدم من سوفي اثيد الحق المعلومات مام ذاك بار اكزومبل اليطا بوسميث لو رويوم يعني البرنس نغ لا رين مارث هلك يعني تفضل لي جورناليست تروح نهار سبيطار كاين تحلك تهلك الميكروب عندنا يومين تحلى الطبيب فلان انت تتبعنا بخير بلا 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 دونك نكون ديت مورث الجزائر نسعى سلوين اكهلكن وكدودو جزائري يعني ويمارد دو فوا قار داك دو جزائريين ونو منارا وغيطفن ونزرى ما نعم زوما شي شوالا كي سي دي كولتور شوالا كي سي دي كولتور إل مسومبل كي تشون كولتور مام ما كومبيان مام مام دون دي بي سارتان بي كي نقارن دون دي ديموكراسي افونسي en France, ben, quand je me mettais au déclin, il y a les ministres, tout le monde l'a applaudi parce que là, ce sont les présidents qui avouent leur maladie, c'est une fois qu'ils concernent la prostate. Mm-hmm. Donc, il l'a dit sur le plateau, d'ailleurs, il a même Le Pen, il a applaudi le fait que Mitterrand est atteint d'une maladie pareille. Donc, là, ce sont les présidents qui déclarent, qui avouent un petit peu leur maladie. Bon, mais ça rentre un petit peu dans le registre des mœurs, la culture, la société. Il y a plein d'agir des fois à mourir, de prendre une sphérie. Une sphérie qui gère. Attends, il y a là qu'on va voir les corps, quoi. Donc, là, on me dit, mais il y a des gens qui sont en train de se faire, mais il y a des gens qui sont en train de se faire, mais il y a des gens qui sont en train de se faire, mais il y a des gens qui sont en train de se faire. Pour moi, c'est une culture, la société, mais elle reste toujours un tabou. On peut pas quand même... Quand on parle de la démocratie, on a ramené l'exemple de l'Angleterre, l'Espagne, la France, le monde du Zahir. Donc, il demeure un tabou. Ça, il reste parfois. Les responsables politiques, de partis politiques, même des partis, c'est le parti, on n'arrive pas à avoir l'information. Et pourtant, il est encore président. Il est encore président, c'est un historique. Tout le peuple, c'est une personnalité nationale auquel le peuple s'intéresse, c'est-à-dire à cause d'un intérêt particulier. Mais on n'arrive pas à avoir l'info. Il y a des gens qui ont été morts, on est parfois gravement malade, il a annoncé mort, même annoncé qu'il est mort. Avec le canard de Wal Bishka, ils sont sortis là. Mais on n'arrive pas quand même le parti, pour les journalistes, quand on arrive, on essaie de toucher le parti de guerre pour avoir l'info, ou une gamme d'Arvachidien, au sein du parti, on n'arrive pas à avoir l'info. On n'arrive même pas à avoir l'interlocuteur. L'interlocuteur, oui, il y a des gens qui disent, et pourtant, c'est un historique, c'est une personnalité, donc il est du domaine public, il a le titre du président de la République. Et c'est une personnalité publique, donc c'est une culture, on n'a pas ça, des sakafana, ou c'est ça là. C'est ça là, on ne sait pas quoi dire, on ne sait pas. بارك الله فيك بارك الله فيك سي حسن ما كاين تنمرث ثم قرات في موالي كينك ان نروح سنة مسنا وسين قمتنا منتصر بترون ند نرحب سيس السلام عليكم مازول في لك منتصر وعليكم السلام مازول في لاون قمتنا منتصر مسلادي قدمتنا حسن نت عمارة ان يعني اللاكسي لانفورماسيون انك يعني انا غمس تمورث يعني حوايج لاكسي مليح مليح باش ادي فيك الاخبار اي قاعد دار باش ادي فيك تيديت ولكن تساقي سيت اون رياليتي نا تيديت يعني جرحن انا غمس تمورث دائما يا ان بروبليم لاكسي لانفورماسيون يعني الا وقول باش ادي اول الخبر اش راه غادي نضا في تمثالتك سي منتصر شنو ندير هذاك ما هوني نيغ بلي دروا لانفورماسيون سي دروا فوندامونتال دان ان بوب لا كونستيتيسيون لا كارونتي
Et comme le point est gagné, d'autres points concernant les droits fondamentaux de l'homme ne sont pas garantis. L'information, c'est un objet de manipulation. Le pouvoir et d'autres groupes intéressés par le pouvoir, ils en manipulent à leur aise. C'est pas le citoyen qui doit être informé ou pas qui les intéresse. La manipulation qui les intéresse. الطاس اقمت نغ منتصريك توالين يعني يقدرش امذيا نغ لو ترافاي دي ميديان بارابور لا سيتياسيون اللي حالك تعيش في تمور الجزائر تنقص مليح مليح ام كان غدا عبرض نغ غادي نيض يعني باللي انا غمس اللي كونسيون شو ضرون دي تمور الجزائر اسكو فريمون لانفورماسيون نغ الاخبار هذه لحقنا اروك دود الاخبار يعني عند مراي غريون ما ولكن بلي لي ميديا يعني اثنا الجهه النغ يعني لي ميديا كي راه قد شنو باش نفهم اش راه يضر لي ميديا يعني جورنو بريس اكريت شين دو تيليفزيون بيزاج ميدياتيك ناسيونال سي ان بيزاج يعني يتحرك dans un champ qui lui est limité. C'est des médias qui travaillent pour des intérêts. La majorité n'est pas la pub, c'est la vente pétrolière. Tout ce qui sort du clientélisme, bien sûr, il est voué à disparaître, carrément, économiquement parlant. Il disparaît, donc... l'information, il y a des limites, il y a des traits rouges, on n'a pas manipulé. Des fois, c'est très. Des fois, c'est très. Même avec un événement qui concerne, je vais vous donner le timing d'un événement, l'attaque, l'assassinat de 11 militaires, des laïcs. Nous, comme des pauvres, Bougarach Hadid Saad, on l'a vu, c'est Varra. يعني الدنيا كأثقال باللي اسمي قالوا البريزيدون فال دو غراس سي غراس مسيو حاشاكم جون ماري لو بان يرد بالانفورماسيون سي فو دير يعني شحال لانفورماسيون اي سوجي دو مانيبيلاسيون اكثر بالنسبه للشعب يعني كحق سي دان فيو بيو Mais la réalité, malheureusement, là, aussi, les gens ne se battent pas. Nous, on aime que le mythe, le journalisme, les mots, ils se perdent. La majorité, les anciens, ils ont quelques journaux, C'est pour ça que c'est pas parce que c'est un heureusement qu'il y a un chouette qui dépasse, qui casse un petit peu, c'est un petit louis. Ça sort un petit peu, mais vous êtes chez lui pour avoir l'information, vous êtes aussi devant un problème. مقر صح دونك اون ليس با اوسي زرقان لان دي جورناليست لان مي اتان دو سوراج بلغوني نير بلي اوني دوفون ان فينومين مدينا شحال يهضرون لا ريمور برا لانفورماسيون برا سيدي ميم دي القهاوي تري كراف صح مازالو بيضارا لا بريس لي جورنو زران زران مخي بلي خدمن ديجا نوالا بور كونسيرنون سو كي كونسيرن لانفورماسيون سيكوريتير اي دوطر لامبريماتور بون مدنهضر زاكي دوبوي ليفينمون اللي سقر فيرالدا لا ريزيدونس بريزيدونسيال دير قهاوي سور سيرتان سيت الترناتيف نير ديال الانترنت اون دي ديتاي دو ديسكسيون غير سعيد بوتفليقه هذا شي سينا عماره بن يونس لي بيتي دي كونترو با يعني لا بريس نو فيان با بور كونفيرمي او انفيرمي سيرتان جورنو سون اوتوريزي دي فوا ا دير سيرتان انفورماسيون بصح ماشي لانفورماسيون ابسولي ايلز اوبليي سو لا ديزني ا لا او ا لوتر ديكرون يعني العمليه التسريب دي فوا ما تفرغ دروك على سور لارمي تفرغ
Parce que souveraineté de métier, parce que l'information. Mmh. Et donc la presse aussi, des fois, le ressort baguette des soldats, il y a par presse interposée. Et on peut revenir à l'historique, si, mais on parlait de presse indépendante, je peux vous on peut revenir un petit peu au Sawagi, Bouteflika, Ar-Soulta, comment on a évincé l'Amin Zarwal. Mais c'est grâce à des journaux, l'affaire Bichine. Cela, on peut revenir. Mais bon, le deuxième mandat, les gens n'aiment que certains journaux pro-Benflis, auraient des pro-Bouteflika. Il a eu des journaux, il se dit, c'est le grand erreur des journaux, il a dit, comme le Sahara Sfara, il a dit, c'est le Bouteflika, il a dit, c'est le Marocain, le Harki. Il a dit, sur des chaînes que tout le monde connaît, le Khalifa TV, et par le poète de Zazar, Bouteflika dit. Et malheureusement, c'est ce genre de presse. Quand on lui rajoute l'information déjà qui n'est pas garantie, le niveau est bas. La presse moukhtaraka, qui n'est personnellement des fois, avec un groupe de ce qu'on appelle des journalistes, ou la, ça va être maintenant une action, là, on essaie de discuter. Et voilà, tout Hamel. Avec qui je suis, le problème de la carte, le journaliste, sa formation, dit si on aime ce que même l'oisir d'où l'un bout de l'éclat, il règle des problèmes des fois à l'individuel avec des gens. Une carte professionnelle du journaliste, mais les journalistes, quand ils mettent une enquête, un grand pourcentage de ça n'a pas le bac. C'est un thème dans des conflits très complexes et c'est le pourrissement. Bon, c'est parce que le pouvoir le veut, mais c'est un pouvoir qui peut tolérer. Et puis, l'information. Maintenant, le Chab, c'est parmi les plus grands acquis. Un peuple bien informé, Israël, mais bon, il faut bien sûr lui flouer le truc, depuis l'indépendance. Maintenant, la personnalité est comme étant une personnalité historique à travers dans une journée historique c'est toujours c'est bien Moujahed qui a écrit un grand titre pour nous dire que Krim Belkacem c'est un traître où il faut que chaque citoyen algérien ait une matière ismatinale jusqu'à des trucs. Depuis 88, il y a une petite lueur, parce que c'est pas l'idéal, mais ce qu'on peut dire depuis l'arrivée, le président Bouteflika, depuis 15 ans, parmi les choses qui sont chaotiques, c'est la presse. D'ailleurs, c'est un président qui n'a jamais donné ni une conférence de presse, ni. Les journalistes algériens, c'est connu d'ailleurs maintenant, mais le recensé ne sert à rien. Vous allez voir, Chab, toi, la Tani. Heureusement, Chab, qu'il est immunisé. Vous allez voir, par quel miracle, mais sous compte de l'information, il est vrai, il s'est enflair. C'est pour ça que toutes les tentatives de manipulation ne sont pas. Mais ce qui fait peur, le pouvoir, je suis là. Mais est-ce que Temur, la nation algérienne, elle a besoin d'être mobilisée. Ce jour-là, c'est la catastrophe parce qu'il n'a pas les médias qui peuvent faire ça. Mais il y a eu ça. Israël a moins ce qu'il dit, venant de dire Atan Gharqar. بعد ما يغلب من يسال لا كريديبيليتي اسما اللي غير خد الصح صدق با يروح باش يعاون باسكو يسم بلي ذاك الداب فوالا مالوريزمون لا سيتياسيون تيل كو جو لا كاريكاتوريز بيان سور انا قمتنا منتصر تمسلا انا دار في لي نروج يعني جريد ازكوغن ك
كو لو جورناليست هذه يقعد يعني هذيك شم ذكرى التمثالين ام كي راه تفهمض يعني لا بروتيكسيون دو جورناليست نعم كي راه يحس الجورناليست ايمانيس ديلا من دي تمورت الجزائر يعني اكل دوغري يعني فين ساكان يعني جورناليست كي سي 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 دي باسي لي ليني روج اي مات سي تو سي تو ام كي مات سا le jeune la panoplie est incroyable ça ça va de mars ça va on a un service mais là il y a certaines lignes qui sont pas touchées beaucoup de problèmes mais c'est une mafia qui joue sur des milliers de milliards on joue massage qui bondine qui les fausses fortunes une grosse partie de la société a été corrompue اتمصاد لكن عام وايو دي جفريت البوبوار ايز ما لكن اكن طلع يروف الراك تنكيت با سي با سا كي با شانجي تو دونك سي بور سا ك تورال مانورال دون لو تو سون سونسور كو ان جورناليست كي كوني لا سيتوياسيون اي لي توجور فوالا بور نو با دير اتر شوز اوتو سونسور بريدون ام خرج سولي بون سي ني با ان اكزومبل يعني يعني نورمالمون انستحو يسقي مثلا عبد السميع صح ثاني يتجمس الي اون بريزون اي نام ميم با ايتي جوجي فور اذن زوج دعوه مش حال لي سوغان الي توجور اون بريزون اي بيرسون ولا جدي تمور ساكي ارغاز يعني اون جيستيس يعني ماشي باش باش يصير الحاج الرئيس يا سيدي ما كانش قاضي وليد يما في هذا البلاد هذه الدم دوسي ما يولي ما يولي ان دوسي لو دوسي فريمون فيد سي كالكا كي ني دوي با باسي اون نوي اون بريزون بان الي دون سا دوزيام اني بوركوا نعم باسكو ولاش ان جوج لي تمور ساكي يزمر يزمر اريس الضعف سي سعيد voilà tout personne qu'il y ait une fédération c'est voir le pays comment il marche et c'est comme ça qu'on a un citoyen il y a une la plus grande attente aux droits de l'homme c'est un jeune journaliste régional de Tbessa et il a des trucs et le son crime est un citoyen algérien mais Jamel Abboud c'est pas une catastrophe ça Hassan Kini je le dis Jamel Abboud bon je lui rapproche des choses mais Hamla اديروا حتى يرسخ خامي جون مارد بانك مقل ان سيتوان ارغاز باش تسالني خبان بابا اومي كلكا اون بريزون ولا شرغاز سي تان دومين ني راكس باسكو سا دي باس لين روج اون درو تاعي سي دون بيتيت لين بارمي فما لا غراند لين سي لا رونت سي لا كومو اينيك سما بويا في لا مافيا بوليتيكو فينانسيير اي بان فينانسيير سنا راتاس نبدل اللي غتخلي صغير تخلي غاس خاص نزيك تساوي غتم باسكو جافي ان سالير اصلا خاص راضو في سين لوبيا دي طونجي في دي ريونسي ملياردير ما يدي في دي هامير هذيك راه تيجي لا ستاجير هو لومبريس فوالا مهلا بارك الله فيك سي منتصر منتصر بترونا كينيا ثم مير ثم قرتك ما صحيت في مولا جينيك أن نروح رقمتنا مس كريم كبير السلام عليكم مزول في لك كريم السلام عليكم سلخ أسلام منك كريم مس قد من مسلا في لي ميديا لا ليبرتي ديكسبريسيون يعني قمتنا كريم كبير من كريم تولي يعني قداش لي ميديا بارابور ا نوتر سيتوياسيون اكتويل بوليتيك سوسيال ايكونوميك ما عنديش بوبليسي ديال لا كيتشن اسكو يعني كمثلا لو رول دي ميديا زعما دون لاكتويال سيتوياسيون سير نتعيشوها كي يعني يا هل طارو جدود الجزائري الى حقيتي يعني الخبر يقصحان اللي حالات تمور ترى نتعيشي ثورا بارابور ليكونومي بارابور بوليتيك اي بارابور سوسيال جو كرو كي ستوديال دون دو لا كونفيغوراسيون La presse d'ailleurs, ça ne change pas beaucoup de choses yani, par rapport à ce qu'on a l'habitude de dire dans la manière dont on travaille à la presse. Bon, chaque journal, chaque média, c'est sûr, c'est sa manière de travailler, sa manière d'accéder à l'information. Bon, après, c'est vrai qu'après, c'est le traitement.
qui le film vient généralement depuis, bien sûr, selon certaines considérations, soit de la ligne éditoriale, soit c'est le professionnalisme des journalistes, soit on a des orientations, on a des consignes des chefs. Donc souvent, mais on trouve une variété dans la manière de traiter l'information par rapport à la crise. Après, les journaux dans les médias, et malheureusement, ils sont nombreux. C'est-à-dire qu'ils sont qui échinent sur un nombre de la banque du pouvoir. Donc, c'est des journaux. Les Brésiliens, ils vont toujours essayer un peu de montrer le côté positif de la situation. Ils vont insister sur les réalisations. C'est un peu, il y a un éternel débat sur le journalisme. Est-ce que le verre est soi-disant à moitié plein à moitié vide? Donc, les gens qui sont un peu, qui essayent d'aller. Qui sont une proche de l'opposition, qui essaient un peu de réduire la vie des gens qui critiquent et des spécialistes, et qui mettent le verre de la moitié vide, et des gens qui soutiennent le pouvoir et qui profitent de la rente, qui ont fait fortune avec le pouvoir, forcément, ils disent que le verre est. Pas montré plein. Dans les cas, c'est un cas classique dans la presse. Même les journaux dans les pays les plus avancés, il arrive parfois, on penche à travers un seul titre, ça dénote un peu le penchant pour soutenir telle personne. Ça a été vécu de même niveau dans le monde. On a licencié des travailleurs dans une entreprise. On a préféré titrer sur le nombre d'emplois qui ont été sauvegardés. Et pas sur le nombre d'emplois, mais qui ont été le nombre de travailleurs licenciés. Donc, c'est pour vous dire que l'économie a traité l'information. قمتنا كريم يعني أقدش أقلب وممطن تكشمي الخبر يعني الانفستيغاسيون لاكسيل انفورماسيون سون دو فاكتور تري امبورطونس ما بولي ماني باش نسوفوا الخبر نعاد نسوفوا تيتي وكدوز اش راه ديري ضف سنة الحوايج كي دي تمرت الجزائر C'est-à-dire, dès les nouvelles crises démocratiques en 1989, début des années 90, avec la loi Mahamarouch, c'est-à-dire, bon, dans les textes, c'est garanti, même le dernier, c'est la dernière loi, mais ils disent seulement, mais dans la pratique, ça n'existe pas, parce que réellement, le régime, ils ont compris l'information et les capitales, donc il y a une fermeture. À tous les niveaux, il y a de l'information où on ne peut pas vérifier, on accéder à la source d'information. Après, forcément, vous êtes exposé à la manipulation. Et c'est ce qui se passe souvent dans la presse noire parce qu'il y a certains journalistes qui sont liés avec certains cercles. Donc, des fois, ils leur donnent des informations comme ça. Et sans qu'on puisse y aller les vérifier, les recouper. Parfois vous ne pouvez pas y aller accéder à l'information. Donc, il y a certains journaux, les reproductions de la rumeur, soit les écrivains conditionnels, soit les points de la spéculation. Et tout ça, c'est-à-dire, malheureusement, ça ne participe pas à cultiver. La citoyenneté, parce que pour produire des ingénieurs, des citoyens, ils ont besoin d'une bonne information, une information vraie, et ils vont avoir leur propre opinion. C'est comme ça qu'on peut construire la démocratie. C'est-à-dire à travers. Malheureusement, aujourd'hui, comme a dit une fois, je vais La mentalité, l'esprit de l'Algérie aujourd'hui, il est complètement déstructuré parce qu'il n'a pas la vraie information. En plus de l'absence d'information vraie, il y a la désinformation, c'est-à-dire l'intoxication.
Donc, il se retrouve perdu, il ne sait pas à qui faire confiance, ni en termes d'information, c'est-à-dire faire la différence entre ce qui est vrai et ce qui est faux. Donc, il n'arrive pas à se construire une opinion par rapport à certaines questions, et forcément, il devient méfiant, et tout ça, je crois que ça a été exprimé pour ne pas permettre à la population de s'organiser. Et l'information est le cœur, justement, de la formation. مثلا سي كريم، يعني المساله هذيك مثلا منتصر ثوره، يعني يا دي كان دا لو جورناليست يعني ديسبارين هذيك من الحبس، ولاش يعني وين يزمر يعني هذي يخدم الحاجه باش هذي دي سوفا، يعني اش راه مصيده في لي بريسيون لي مناس فيزيك. لا كيستيون كي سبوز وي لا بروتيكسيون دو جورناليست دي تموت الجزائر، امك لو جورناليست تما اكال كورنا، اشو الجهه اللي قادر يروح باش هذي يحس ايمانيس بروتيجي ما تظهر الحاجه، موا ماشي عامين راه يوث تسمى شغل دون لو فلو ودي تبان راه اشيمي في الناس. Non, mais qui est à mon avis le problème de la presse, c'est ce niveau, ce qui est à notre niveau, ce qui fait notre force, fait notre faiblesse. Je ne pense pas qu'il faut attendre quelque chose d'un régime qui vous voit naturellement comme des adversaires. Donc, je crois que c'est dans son rôle d'empêcher que les gens s'organisent, d'empêcher de. Mais la question est de savoir qu'est-ce qu'ils faisons. Malheureusement, il faut reconnaître qu'il y a un, on n'est pas organisé, on n'a pas une stratégie, on n'est pas très bien organisé. Il y a de la corruption, il y a certains qui sont tentés par la rente, il y a certains qui sont démissionnaires. Donc, c'est un peu. On reproduit exactement. La société, le tarme, les problèmes de travers de la société, on les retrouve exactement au sein de la presse. Donc la meilleure façon de se protéger, à mon avis, c'est vraiment s'organiser dans un grand syndicat, en sachant défendre nos droits et défendre les règles du métier, les droits de la profession. Malheureusement, ce n'est pas le cas, donc mais bon, du point de vue de l'âge de pouvoir, il est dans son rôle d'utiliser tous les moyens pour empêcher que la corporation se réincite. بارك الله فيك سي كريم، ما كدينا حتى نمر تم قرات في ثمولي كينك، نروح سي نفقينا ويصر بعا قماتنا ماس فيصل مطاويد، نرحب سيسا سي السلام عليكم الزول فلك ماس فيصل. محمد فيصل السلام عليكم. فيصل نطر سيجي محمد معك فيصل فو ميكوتي جيب لك حميد. بونسوار سي محمد ماش حميد، السلام عليكم. بونسوار محمد. نوتر سوجي سي لي ميديا لا ليبرتي ديكسبريسيون. مسيو فيصل مطاوي، كومون فو ديفينيسي لانديبوندونس دي ميديا ان الجيري؟ Une indépendance qui reste très limitée et très relative, hein, parce que si vous analysez le discours médiatique de la télévision, qui est censé être un média public, c'est-à-dire financé par l'argent public, et qui doit être au service de l'opinion publique, des citoyens algériens, qui la finance de toute façon du meilleur du l'autre à travers plusieurs formes de financement, c'est un média qui est officiel, qui n'est même pas public, peut-être un média qui est gouvernemental, et donc qui ne sert que de relais du discours officiel. Bien sûr, les responsables de la télévision vous parlent d'un cahier de charge, un cahier de charge que personne n'a vu, et ils justifient ça donc par cela. Or, l'opposition, les partis qui critiquent le gouvernement, les experts, les syndicats et autres, n'ont pas le droit à la parole. Il y a même une liste noire au niveau de la télévision et de la radio qui interdit l'antenne à plusieurs personnalités en Algérie. Bien sûr, quand vous posez la question aux responsables de la télévision et de la radio, ils disent qu'elle n'existe pas, mais elle existe réellement. C'est la même chose pour la radio. Et donc, si on fait l'analyse également de ce qu'est des nouvelles chaînes privées qui ont donc pas apparu ces dernières années, vous remarquez qu'il y a beaucoup de choses qui restent interdites.
Il y a beaucoup d'informations qui ne sont pas traitées. Le dernier en date, c'est l'attentat qui a eu lieu, l'attentat terroriste qui a donc ciblé des militaires à Ain Betla, il y a quelques jours, qui n'a pas été abordé par ces chaînes. Et idem pour d'autres informations qui sont sensibles, qui sont traitées parfois par les journaux, pas tous les journaux bien sûr, mais qui ne sont pas traités par les chaînes. Donc les Algériens qui ont réclamé l'ouverture du champ audiovisuel, la libération des ondes, sont déçus parce qu'ils attendaient à ce que ces médias abordent tous les sujets d'une manière libre. Bien sûr, c'est des médias qui ne sont pas considérés parce que le gouvernement fait exprès de maintenir ces médias sous le joug de la loi, et la loi de l'audiovisuel a été adoptée il y a quelques années. Or, les textes d'application ne sont pas encore apparus, je ne sais pas pourquoi, ça fait quand même 2 ou 3 ans. Et il y a la même chose donc pour les autorisations, puisqu'on a juré que il n'y a que 5 chaînes qui ont des bureaux, ils ne sont même pas considérés comme des chaînes algériennes, c'est des chaînes étrangères. Et donc le pouvoir maintient cette forme pour justement contrôler ces télévisions indépendantes ou des télévisions privées. Il n'y a toujours pas de radio libre en Algérie sans aucune raison, parce que le gouvernement a avancé des arguments techniques qui ne sont pas du tout logiques pour justement empêcher l'existence de radio libre en Algérie. Donc vous voyez, ça vous donne une idée sur l'état de la liberté d'information et d'expression en Algérie. Y a-t-il quelque chose qui se fait dans notre pays par rapport au Bidouya sur le plan d'arriver à un stage d'investigation, un stage d'accès d'information? Y a-t-il encore y a-t-il des mythiques? Est-ce qu'il y a des questions qui se posent, des débats par rapport à l'évolution des médias dans notre pays? Pas bien écouter l'information, la question. J'ai dit, y a-t-il des débats au sein des médias pour faire évoluer les choses, dans la presse, la télévision, sur le plan de l'investigation, le plan de l'accès à l'information? Bah, écoutez, l'accès à l'information reste encore difficile en Algérie. Vous savez que pour avoir de l'information auprès d'un ministère ou de l'administration centrale ou même auprès d'organismes d'État, c'est très très compliqué pour avoir de l'information. Allô ? Je سمعك فيصل تفضل. Oui, c'est depuis que j'ai de l'information, et souvent, lorsque vous publiez l'information en Algérie, on répond ou on réagit à travers des démentis. Dernière information en date, par exemple, un député a accusé le ministère des Affaires étrangères de n'avoir pas donné de résultats d'une manière correcte, des résultats d'un concours de recrutement au ministère des Affaires étrangères. Bien sûr, quand les journaux appellent ce département, il n'y a aucun responsable ne répond, et on vous envoie des démentis pour dire non, c'est pas vrai, etc. Et donc, il y a beaucoup de choses à revoir en matière d'accès à l'information. Il y a aussi un manque de transparence terrible en Algérie. Vous ne pouvez pas avoir de l'information auprès de la Banque centrale, par exemple. C'est véritablement une tour fermée à double tour. Et la même chose, par exemple, pour l'armée, même si l'armée communique ces derniers temps uniquement avec le communiqué envoyé à l'agence APS. Et donc, si vous voulez avoir de l'information auprès de l'armée, c'est bien sûr compliqué. La même chose pour n'importe quel ministère. Si vous avez une information que vous voulez vérifier, surtout les informations qui sont liées, par exemple, à des affaires de corruption, vous n'avez pas de réponse. La même chose pour le département de la justice. Souvent, les responsables algériens, notamment le ministre de la Justice, Garde des Sceaux, soulignent cette question, les tribunaux sont ouverts, il y a la transparence. Or, les journalistes ne peuvent pas avoir de l'information. Donc, disons que l'Algérie reste à l'état, j'allais dire, glaciaire en matière de l'information, surtout l'information institutionnelle. Il y a beaucoup qui analysent et disent que la mafia politico-financière, c'est elle qui manipule les médias par le pouvoir de l'argent afin de maintenir ce système. Votre opinion, M. Faisal? Oui, Mohamed, on ne peut pas généraliser. Il n'est pas question de généraliser, même si le terme mafia politico-financière qui a été évoqué à un moment donné par Mohamed Boudia en 1992, est-ce que cela s'est vérifié avec le temps? Bien sûr qu'il y a effectivement cette question du pouvoir d'argent. Du moins, depuis l'apparition de certaines chaînes privées, nous ne savons pas jusqu'à maintenant qui finance certaines chaînes privées. Et lorsque vous posez la question à ces responsables, personne ne vous répond. Le gouvernement a l'information, mais il la cache à l'opinion publique. Or, des personnes qui n'ont pas du tout de lien avec le secteur des médias financent des chaînes et des chaînes qui leur appartiennent. Or, la loi dit, la loi est très claire, la loi sur l'audiovisuel. Et les chaînes de télévision ne peuvent pas être créées par des personnes qui n'ont pas de rapport avec le journalisme, du moins avec les médias. Or, il y a cette situation en Algérie. Bien sûr, le gouvernement utilise l'arme de la publicité parce que c'est
les derniers gouvernements au monde, vous savez que les États maintenant, aucun État au monde ne contrôle la publicité. C'est une question. Il y a que des pays, des régimes totalement fermés comme la Corée du Nord ou la, au Cuba qui reste quand même un régime fermé où il y a toujours ce contrôle de la publicité. Et le gouvernement l'a utilisé, les journaux l'ont dénoncé, certains journalistes l'ont dénoncé, mais la situation reste telle qu'elle. Donc disons qu'une partie de manipulateurs qui utilisent la porte de l'argent, vous l'avez évoqué, et également il y a de la manipulation qui se fait d'une manière politique. Mais cela n'empêche pas les journalistes de dire des choses, cela n'empêche pas les journalistes de combattre pour avoir l'accès à l'information et pour informer dignement et d'une manière correcte et objective le public. Reste que la liberté d'expression est la mère de toutes les libertés. La liberté d'expression doit être défendue par l'ensemble de la société, pas uniquement par les journalistes. Monsieur Faisal Moutamé, une dernière question. Votre vision sur le futur des médias en Algérie? Vous savez, c'est un combat. C'est un combat. Si vous avez une société où il n'y a pas de liberté, vous ne pouvez pas avoir la liberté économique, vous ne pouvez pas avoir la liberté culturelle, vous ne pouvez pas avoir la liberté médiatique. Donc c'est quelque chose qui est lié. Beaucoup d'experts et beaucoup de spécialistes, y compris ceux de l'opposition, estiment que pour avoir une société libérée, il faut avoir un Parlement qui fonctionne, il faut avoir des partis qui sont considérés comme des institutions de l'État, pas comme des ennemis, un État qui doit être transparent et qui doit communiquer de manière permanente et qui doit respecter l'opinion publique, et avoir des médias qui sont protégés également par la loi avec une justice indépendante. Si vous avez tous ces éléments, vous pouvez avoir effectivement une presse indépendante qui fait son travail, des journalistes qui font leur travail sans avoir la menace d'être en prison. Il y a à ce jour, j'insiste sur ce point, un correspondant qui s'appelle Abdi Smer, qui est un TBSA, qui est en prison depuis 50 mois, et on ne sait toujours pas pourquoi il est en prison, qui n'a pas été mis dans la justice, et donc vous avez toujours cette menace, même si Abdi Smer Abdelhaï n'est en prison. Pas pour son travail, pas peut-être pour autre chose, mais le gouvernement, les autorités ne disent rien à cette question. Ce n'est qu'un exemple. Et donc, le combat pour la liberté d'expression, pour la liberté d'opinion, pour la liberté de conscience, pour la liberté d'information est un combat continu. بارك الله فيك سي فيصل مطاوي جو رميرسي بوكو لح قدر تقرب وهلاقي ويقي اغديف كانو كثم مغلين سن قماثنا حسن نتع مارا ذن غماسة سيني ثنمير ثم قرات قماثنا مس منتصر بطرون ثنمير ثم قرات قماثنا مس كريم كبير قلان ذن غماس دي غميس الليبرتا سيني ثنمير ثم قرات ان قارو دي داني كدنا قماثنا مس فيصل مطاوي ثنمير ثم قرات وجد في كانوا كتم زوطة سجّم ديني ثم قرات سيل جهينو جاء وند لهنا وندنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.